Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli hoór. Yar baade yián to ekkán video clip, 7 minit 16 second. Tarik óilde 31 tarik, 8 mac, goto macor 31 tarik, 2024 eriya. Te ére dehó de sokol yián óilde Mog bagi ókkolor Thumi Annaing ei moigga iti. Te hotá de beci lamba, zará Borma hotá buzó, onora fúnile buzí faribá. Ar zará Borma hotá no buzó, añí onorare baikká gorí buzái di. Itar hotá fúnile asé théng loi sisire, matá dóri bazi gol, pressure bari zagói. Torjoma goittó mone no hoó, tar baade yó zará no buzór, onorare tura gorí buzái dibolla buli Allar modolle házir ói diba. Ite foila cúrur maze hotá cúru goijjé de Thumi Annaing ye sunamir mesal diyére. Sunami hoile buzótto. Zor tuan ora uri hodin añárar maze hodin añára endilla sunami maze foijjí fán óiye. Leki sunami ibáttu hodin añárattu loi ói zaibálla buli, házir ói mane házir ói zaibálla buli añára kucíc ókkol gorár maze así. Lekin bála óiye, tar baade yó hodin añáralla buli endilla óiye de bála óiye hodin ducmon honnúa, dusto honnúa hodin añára sini faijjí. Tokriban iín e Ruáingga ókkolor loi mesal diyére hodin endilla óit fare. Buzón né? Te yián to hotá cúru goijjé uá. Hode añára iínottú ki ói zaibálla, hode añára hode bonzu mocoma añára hode kucíc ókkol gorír, yar baade. Hás gorí Arkanor maze hode, Rasidong, Mambara, Kiyokto, endilla Ponajung, eçe eçe hode beca beci musolman ókkol asé. Beca beci musolman ókkol asé, ítara hode, dormo foron no gorí, zat foron no gorí, hode añára ítarare endilla gorí saájjo modot gorí raikki, ítara endilla gorí roiyé. Ar dui ekkán hode mocakil háibar loibar in asé. In táile yó hode, eddúr no. Mane ítarare añára modot sodot gorí di, ítara cántir maze asé, en hoitó saádde. Ítara ítarar loi boka no goré, en hoitó saádde, buijjó né? Te yar baade hode hás gorí Maundaw adde Busidong, diyan zagar maze hode, duwa hode party, ziba nam leha de hor eri ek sinema deha zar. In hode asúyok party, sai ya hondilla horak pata asúyok party, baáttu goille gaite party hode in damiya party, en hoitó saádde. Ecca ma damma ókkol, en hoitó saádde. Horak party ókkol, asúyok party ókkol, Bengali ókkolor, in aiyóre hode Maundaw Busidong maze hás gorí, ítara hode military loi mili, Sakasa hode military re hode. Sakasa hode military loi mili hode ítara, ítarare military hátiyar diye, military hátiyar nile hode abar military mare de endilla asé hode saiya. Ite hoitó saádde. Hode ítarare military hátiyar di, asúyok party inore, hode ere Maundaw adde Busidong maze hode ítara fosad ókkol gorédde, military loi miliyóre, en hoitó saádde. Hode arbar ítarare party hínore hode baáttu background tarar hode baár kulor hodún hode, activist ókkol. Ziínottú hode endilla siyasotor babote ítara maher, ítarattú beci thui jom ókkol asé, kiyólla beci deri óite hode ítara siyasot loi kéladde, ítara hode ar monto ítarattú hode tiañ foicá beci asé. Hode ítara iínore beci buze. Hode ítara amote ítarare bol der. Hode ítara bekkúnor moksod óilde, baáre ziín siyasotor maher ókkol asé, ei asúyok party iínor, ziín ítarare modot gorér. Hode ítara hode ítarar hotá bana ekkán, ítarar hotá bana ekkán zana de hode ki, R2P golai don. Ítara hode hár hotár maze, hode R2P, be ítara fitna R2P sine de. R2P diyóre Ruáinggare Ruáingga hoiyóre tarar zominor maze, tarare bosobas gorabon, safe zone loiyóre Ruáinggare héçe don, ítarar moksod óilde yián. Buijjó né? Te yar baade ite hotár moto yiántu lari giyé, hoçé giyé goi, hode hás gorí Maundaw maze maramari óiye de eçe hode RSO party re military hátiyar diyóre hode ítara hode zettót maze hode cóorore, Mog bagi ókkole mani cóorore lorai óiye, ítara manúic ókkol hode cóorottú dai diye hode endilla doriyar hañsa hañsa, gutar hañsa hañsa ói giyé goi. Héçe hode drone plane loiyóre hode, iyare maramari óiye. Héçe hode 100 foijjonto RSO party hode, manúic inor fúañti hode, asé. Saiya. Manúic inor fúañti asé, hode ítara hode drone plane zendilla zar, hode eçe hode ítara fire ókkol goijjé, ettú, manúic ziín mari félaiye inor hotá hoódde. Ite hoóikka, hotáre hoóikka lariyóre hoósso. Héntu hode fire ókkol goijjé, RSO party ine fire ókkol goijjé, hode ar motto hode manúic mari tará maijjé de yián, hotá yiánottú sabuta kúli no hoileyó, hotá yiánottú sabuta. Manúic ziín gudar farar maze mari félaiye Ruáingga ókkol. Hé, buijjó né? Iínoré ite hoitó saádde ítarar fúañti RSO party ókkol 100 foijjonto accíl, ítara, mani, ítara ziín ar, drone plane ókkol zate military marer, iínor uzu hámela goijjé, fire goijjé, hode yiántu hode ítara, hode giya goijjé de. Amoto fire goijjé de. Yián ite kúli no hoilé yián buzó. Hóde endilla maze hóde manúic ókkol dái zargói de re. Hóde e ARSA party ine hóde e border or hañsar maze, ARSA de ARSA ye hóde border or hañsar maze thiañ ókkol hamar. Ar uggwá maincór nam dóijje Dil Muhammod bóle. Dil Muhammod hóde íba hóde thiañ ókkol loiyóre hóde maincóre hóde okul fargai de manúic inore hóde abbar ARSA party dóriyóre ar moto hodún thiañ lo. Hóde yiántu hóde ítara yiántu sipare gulli de business gulli de yínolla bóli ARSA ye hóde yián sa. ARSA party ye yián sa. Hóde tara tara maramari diyóre hóde maincóre hóde tarar koumore tara mari féledde. Hoóñikka gorí hoó só hotá. Tarar koumore hóde tara mari féledde. Hóde aññí hóde endilla de, añár Twitter or maze hóde aññí diyí video file. Hóde ítarar koume hoiyé de, hóde maiyafuain ókkol dóri dóri loi zargói. Maiyafuain dóri meddín gorér. En gorér óite abbar sual goijjé. Maiyafuain din dóri loi zargói hoór. Suño party, ARSA party, ARSA party, íne hóde maiyafuain keén goré de, en hoór. Fusár goijjé ite hóde, ín to duk kuci ere hoór, yián to hotá, yián to misá hotá re, mani banaiyóre hoór diya. Tar hotár mani andaz onora buzí faribá. Hóde maiyafuain ókkol hóde dóri dóri loi zaiyóre hóde ítara meddín goré, házine loi zai hóde beínna aní barái de. En hoi tarar koumor uttú to hoiyé de hóde, añára endilla hóde aññí video file, hóde añár Twitter or maze di raikki. Hondilla nazayez hotá saiyó. Buijjó né? In añára Rohingya koume tare hoiyé, íte video file or maze yián bóli giya tar Twitter or maze di tuli raikki íte. Buijjó né? Te yar baade hóde in bekkún misá hotá eriya. R2P hóde itarar hár hotá hóde R2P r mani golai don. Rohingya koum, Rohingya koum hoiyóre hók loiyóre Arkanor zominor maze itara bosobas goron, itarar safe zone don. Itar hotá ei ahérir moksod óilde yián, mor báiyain. Buijjó né? Te eçé aró beci hotá ókkol hoiyé, aññí eddur hoi no farir báiyain, zará Mog hotá buzó, onora fúno, Borma hotá buzó zará fúno. Itar hotár andaz, hoóñikkattú hoóñikka gurai, hoçé gurai, ite hondilla gorí interview der, onora só. Háñsare misá banai, misáre háñsa banai. Ite de asé, interview der de ín bekkún misá hotá. Ei zin maramari ókkol gorér hín de asé, ARSA party de ARSA party, tara tara dormiyanor maze, mani foicá hamai farar, baki no bonor de tolla bóli tara tara maramari, tarar koumore tara marer de, maiyafuain ókkol meddín gorér de, ítara gorér de. En hoiré hóde añárar uore elzam der de, endilla endilla hotá ókkol ite eçé hoiyé de báiyain, buijjó né? Ar activist, Rohingya ókkolor activist or uore ze elzam án diyé ite, activist ókkole fúnile onora buzí faribá, itar ite, fúme niye ite, ó Rohingyar murobbi ókkol, zará baár mulkor maze Rohingyar hók olla ham gorór, onorar uore hondilla elzam diyé só ite. ARSA party re de, ARSA party re fisóttu background, back side or maze ham gorér de ín óiye de, hóde siyasotor maze maher cúinjang asé de, beci deri óite hóde siyasot gorér de, ítarattú hóde beci ettú zon ókkol asé, thiañ foicá beci, beci asé ítarattú. Yián bumui ítarattú beci beci asé. Hóde ítara thiañ ye foicá ye siyasote, hóde ítarare modot gorér de, ítarar zoriya fosad ódde yián hoitó sar de ite. Hotá buijjó né, tuáñrar uore dhoóñr elzam diyé ite. Buijjó né, mor báiyain murobbi ókkol. Tóile ó Rohingya ókkol, ar de asé, hoibólla cókti no zore, onora só, e Mog inor erada hondilla, ítarar moksod hondilla, ki Rohingyare hók dibar moksod? Tarar moti raibálla moksod? Tarar dhoilla dhen wakui diyóre, naki Rohingyare gulam banaibar moksod? Onora ki hókottú át dóibar moksod? Yián onora fúnile buzí faribá. Baral Rohingya koumottú eddúr aijja 60-70 bosór fiça hái baade uddúa, genocide hái baade uddúa, ar moto Moge Mogor dec hoiyóre Arkanore banadde. Eddúrot zodi Rohingyattú ehsas no ór hoilé, ar Rohingya koum hodin duniyattú mithi zaibo de yián buzá foribó. Tar baade yó añára Rohingya koum musolman hísabe bazi ókkol añára Allar hukum nobir torikare añára cúri no diyum. Añárattú kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah zará foijjó, kolma ki zadde, kolma ki hoiyé de, Allar nobi ki goijjé de, ki hoiyé de, añárattú rasta íbar uore aá foribó. E íne, e Buddhist íne, Mog ók Borma ók, Rohingyare honó dinó Rohingya hoi hók dibálla toiyar nái bazi ókkol. Arkanor zomin maze ítara wafes nibo, ekcó moto nibo, ítarar gulam banai zaibo de, holla tuli no faribá, zuta banaiyóre rakíbo de, yián clear bazi ókkol, buijjó? Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore buzíyore Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddojohod gorí nizor hók ore loibálla Allah ye toufik ata gorí douk, ettefak unity óibolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.